Sungguh Sultan Surang dan diimbau, bukanlah diri Sultan Surang di batin samu kanai kasadonyo samu ratu bak menyesah samu rata bak menunggu. Adu kadian nan tak rata tak adu manusia nan tak hilaf kok kurang tarati jeng jilih kok kurang lelo josopan maaf diminta jawabanna Sultan ambo jalan. Aluaran niat nanjon nazar kau sangajo dalam hati samunyuk akan disampaikan nan kato iyo bak itu namun bak tonyolai dilambak dilampih bulu dilambak nan bak kain kapeh ditanam ramu marutan lah lamun tabang kalai banang tarantang dalam suri turak bakung kuat kapasonyo dipacik tali piling tigo buhuanan kokoh nak jantang gana arek simpai nan sati mulo disabui nan taraso takana mangko katokan sabalun nan taraso kadisabui pihak kabadan diri ambo barek tajujuang di kapalon panjang tapi kuah pada bahu ringan tajeng pada tangan kau leh jari penyembuang lidah. Bukanlah ambu jadi pandai tagah dek patuah kanan tuwo suruh tak dapat ambu hilakkan. Ayo mas tanda jikuk manyang dinan tumbuh jikuk manimbang dinan ado bak anan tumbuh sarupo jikuk kini nan bak undang setan tuwo. Kalau disulam disugi-sugi bapilin sangkui kain bantar, kalau dietong dikaji-kaji disabui asa mulu asa. Samasuk alun bara balun ungu balun bijukun balun niat tersimpan dalam hati iyo dimande coba paknya meminta pada Allah memohon pada ilahi ditabang batuang kalah tak dikubung 9 jari dek sungguh balakunya pinta maksudnya Allah kamabari kuknya layak anak perempuan kaumi rumah nan gadang limpapeh anjuang dan tinggi bulu kambang dalam kampung pamenan ibu jo bapak masuk agama ke Islam angkan pinta lai kabuliah kandak lai kabalaku mangko mengadolah anak perempuan ditimbang lalu diuaikan masuk kacik di asuh jokain pambaduang di bau ke semua diaja mandi di bau pulang diaja makan di gunjang rambut di kubang rembak dibacokan doa selamat dek lamu ibu mengasuh anak bertambah gadang juwo di bau kalabuh katapian di bau kapasa kanarami nak tahu di ereng nenge gendeng nak tahu di baso dewasi bak dari pada itu siang disuruh bersekolah malam disuruh pai mengaji nak tahu di halalan joharap tahu sunat depan pulang utang ibu jo bapaknya mangko disarahkanlah batanon jo mangantiak manganyam jo dungu kuku mangantiak jo jari manik batanon malah tak suri namun ba'a tunyolai dek urang ibu jo bapak dibilang-bilangkan hari diinok-inokkan malam dipandang anak nalah kadang umur cukup bilangan sampai ibarat sirih nak baju juang lupakatlah ibu dan jo bapak sarato niat dan jo mamak mencari bulik dan sagulek mencari cicak dan salayang putuh rundiang jo mufakat saukwas sajo kasadonyo pandang jauh balayangkan pandang ampiang lalu batukiakanlah tampak kurang dan di hatinya undang sukan dulu kitab bernama kitab nahu kalam tersisi adeh lantai susan mempunyai dalam kami dan niat bana anak memakai artinya bana anak maminang anak kemenakan sutan dan bana titik-titik anak dari titik-titik untuk anak kemenakan kami bana titik-titik anak dari titik-titik turak bugih dan tarampai rang padang menarang ngomong yang habis bicara sampai sekian benar dari lah sampai sabanyak pula permengan sultan mantak antar kepada ambil indak kadititih batau indak kaditikam jajak dititih batau ke ulah-ulah witikam jajak kok nipnya jawabnya saja diadokan
Dek gunung tapatan kawit di sungai danau bermain padang warantang tali karimbu bakarik kayu tabiang ditungkik nanya janji rindu dialah temufakat. Tagak dek duduk di mendapik limbagunya sidang dalam adat supaya rantak naknya saragam supaya lenggang naknya sarayun setuju turak nak selesai nak sanganai keantapan. Kato di bawah temufakat bana diambil jubayu layulah ke dalam adat bana baik. Waedah bana di anta sampai paham diadu pada sultan. Mandangarun diangan dari sultan sanang rasonyo dalam hati raso diureh ayah mama bagai disiram ayah ambun. Tapi samantang pun bak itu dek padang tapacik di pandeka rasio tapacik dinantau bana diganggang nenek mama kato waulah temupakat bana ambillah jobayo.